Tulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. ʻA ʻEne Houʻeiki Sālote Fatafehi Holopaha Tuita. Kae ʻumaʻā e fale ʻo e matāpule. Kau taulaʻeiki. Kinautolu ʻoku tau pē ngaahi tuʻunga. Tonu ke fakatapua ʻi he efiafi ko eni. ʻE kole pē ke u hūfanga tala fakatapu kotoa pē ʻoku aofaki he efiafi ko eni. Ke u hūfanga atu ai. Naʻa tau maʻu e faingamālie he efiafi ni ke fai e fakamālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Toloi mo feʻunu e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga. Ka tau tolu ai e fakakoloa ko eni. Neongo ʻoku ne ʻave ʻa e taha ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ne tuku mai pē ʻa e taha ke tau fai hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua ʻi he māmani ko eni. Fakamālō atu ki he meʻa fuoloa, Taʻahine Houʻeiki, ʻo kakato, ʻo mālie hotau pō mo e meʻa fuoloa heni. Fakalāngilangi ki he faʻē fita ko eni. Fakamālō atu foki kau taulaʻeiki. Tuku homou taimi, mou meʻa mai, tau kau fakataha he kaungālotu mo fakafetaʻi he pule māfimafi ʻa e ʻOtua, fai ʻi loto fale masiva. Kae lea moʻua. Mou meʻa mai, he efiafi ni ʻoku hoko e vaikau ʻaki kiate kimautolu. Fakafofongaʻi atu tangataʻeiki faifekau, ʻa e fānau paea. ʻA e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Mou meʻa mai he efiafi ko eni. Fakamālō foki. Kāinga ʻofa mai, mai ho fāmili, tau kau fakataha he efiafi ko eni. Ko hoʻomou holoholoʻi homau loʻimata, ʻo hoko ai ʻa e tangi ko e fiefia. Ke tau kau fakataha, tau ʻiloʻi ai e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu, kāinga ʻofa kotoa pē, mou tapa mai he efiafi ni, e ngaahi maheni, e siasi, mo kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha he efiafi ko eni. Fakafofongaʻi atu e fakamālō tuʻa ni, toenga e fāmili, mo e fānau paea. Ko e pō ni, ʻa e tauanga ʻa e ʻa mai ʻo Huna. Siʻi fatafata ʻa e ko Fatu ʻo ua. ʻE ngalo ʻafē sila pē lua. ʻI he ongo peau. Peau kāfakafa hake ʻi loto fale masiva. ʻIsa, hala fuo leva. Hala ʻaloveti. Fakamālō sioʻata. Mo e hala fuo leva. He ko hono lataʻanga, ko hono ʻofaʻanga. ʻIo, ʻa e vasi koula. ʻA e ʻapi ko Tuʻipikitai. ʻI he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Vaitogo. Koeʻuhi ko e mole ʻa ʻenau fānau tama. ʻO tō ʻenau konga koula ʻi moana. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. Hangē ko e folofola kuo tau fanongo ai he efiafi ni. Ngutuhua ange, pea fakaʻofoʻofa ange, pea lelei ange ʻa e hingoa lelei ʻi ha lolo tākai ke fangu malingi mei fale lahi. Fakatauange hoko e koloa ʻo e efiafi ni ʻi hoʻo ʻemau moʻui ke mau ako. Ke ui pē ko e hala fononga ʻoku mau fononga ai. Pea kiʻi fakamālō tuʻa ʻoku fai ki he fānau mo e toenga e fāmili. Leo leva e malanga tatau atu. Fakamolemole pē, ka tala fatongia. Hili pē fatongia e efiafi ko eni, fakaafeʻi mai e fānau ʻo Taʻahine Houʻeiki, kau taulaʻeiki, Taʻahine Fahu, kau taulaʻeiki mo e ngaahi hoa. Fakaafeʻi mai kimoutolu ki he holo. Teuteu ai e fānau ki he konga pateta hamu ai, fakamāmālohi. Ka toenga e fāmili, ʻoku kātaki, tali pē e meʻa lelei he matapā ke fakakakato ai hono fatongia. ʻE ʻepa pē meʻa fakaʻeiki ʻi falelotu ni ʻi he pō ni, ʻe fai ai e fakafeʻao ki ʻapongipongi. Taimi 6 ʻauhu, fai ai e failotu e fāmili. Fakafuofua ki he 8:30, ʻosi kotoa ki ai e feʻiloaki. Teuteu ki he malanga, ʻe fakahoko ʻi he 9. ʻE fai ai e faifekau tauhi e ʻapi ni. ʻA ia pē taka he monū, ʻe faifekau tauhi te ne fai e malanga fakaʻeiki ʻapongipongi. Leo leva e malanga tatau atu.